de agosto a diciembre del año pasado, en la Junta contabilizáronse 1.980 millóns de euros en compromisos de gasto, dos que 62 serían do capítulo 6 de investimentos, en total un 14% do crédito vixente. Isto significa na práctica que a Junta é a actividade económica. Casi medio ano para pagar o 14% do orzamento. Que está claro que o orzamento estaba pechado. Que hai cousas que non se deixaron tramitar, que non foi posible tramitalas, que a Xunta se negou a tramitalas, e polo tanto que están pendentes. O motivo fundamental, vostede o dixo, se cambia a orde de peche de exercicio, se adianta a orde de peche de exercicio para que cuadren as contas. A interventora precisou que a orde de sí permite recoñecer obrigas e ordenar pagamentos ata 30 de decembro. Esas obrigas foron de agosto a decembro de 2011 de 5.300 millóns, dos que se aboaron 4.900. A área sanitaria de Ferrol reduce a súa actividade durante os meses de verano. De xuño a outubro pechará unha das dúas plantas de pediatría do arquitecto Macide, do hospital arquitecto Macide, e toda a planta dedicada á medicina interna no hospital naval. Temos detalles. Segundo denuncia a plataforma SOS Sanidade Pública, a medida implica o peche de 46 camas no hospital CIDADE e no hospital naval. Segundo esta entidade, o tempo de peche é maior que anos anteriores e ademais a porcentaxe de contratación en atención primaria baixa do 50% e só se produce en xornada reducida. Ana Arto, unha das voceras da plataforma SOS Sanidade Pública Ferrol. Se como unha cadea, se tes menos camas, pois se poden dar máis tempos de espera nos servizos de urxencia, se debe a unha política de ralentización e de aforro de actividade. É certo que os profesionais se van de vacacións e non se cubren, pero... ...operacións económicas máis relevantes en Galicia e en futuro. Gasolina informativa, los servicios informativos de ONDACERO Galicia. La firma la pone también Ángeles San Luis. Contamos 1.258 reclamación, sufrió el Instituto Galego de Consumo y afectados por la participación. Ser unha mediación extrajudicial entre os afectados e a entidade. 2. Segunda xornada do xuízo contra a cuidadora dunha gardería de Vigo acusada de intoxicar a novio de este creador o pai de investigativos en expuxo que chegou a temer pola vida do seu fillo. 3. Case 30 hectómetros cúbicos de incremento nos encoros de Galicia de media en tan só unha semana. 4. Cargadas polo Banco Gallego na Comisión Nacional do Mercado de Valores en 2011. O ano anterior, a entidade contenida na mansión de Montejunto. 5. Día de Montejunto de Teatro Colón, da Coruña, as tortas. Son 5 puntos, temos máis, de tintos para contarles o que se comenta en a edición. Coméntase a situación case límite que viven moitos concellos galegos. O director xeral de Administración Local da Xunta, Norberto Uzal, recoñece que hai algúns que están nunha situación semellante a suspensión de pagos. Foi a súa resposta ao seu preguntado polo caso concreto do concello de Foz, no Parlamento. A súa intervención... Fiquei muito
entusiasmada porque iria ter companhia para as minhas brincadeiras. Só mais tarde, quando era triste e não ter uma mãe ou um pai que lhe dessem todo o tempo. Das dificuldades que o subprime nos trouxe à nossa economia. Que o banco fosse liquidado era de resto essa a primeira opção que a Troika sugeriu. Também, deixando os Santos, garante que a venda não demorou tempo a mais porque o BPN estava envolvido numa série de processos judiciais. E disse ainda aos deputados que recebeu uma proposta de compra por parte da Caixa Geral de Depósitos, mas esse negócio caiu por terra. Perante a proposta inaceitável, irrealista, desproporcionada que foi apresentada, a Caixa, por isso, o negócio não tinha viabilidade. E o assunto morreu aí. Porque claramente, a Caixa fez uma proposta, que era a aquisição pelo justo valor. E a coisa que seria mais injusta, ou que foi contraproposta. Portanto, quem faz uma contraproposta nesses termos
Na edição online, que Jorge Silva Carvalho, antigo diretor do Serviço de Informações Estratégicas de Defesa, tinha um relatório com detalhes sobre a dedicar um posto a espécie. E na verdade é que os livros LIDA apaixonaram ao público e ocasionaram a publicação de uma coleção continuadora. Seria em 1874, com os 15 números de los Neuer Libres LIDA, Opus 65, donde las voces asumen más importancia, si caben, que en el anterior opus. Bien, pues vamos a escuchar los 18 Liebeslieder Walzer, Opus 52 de Johannes Brahms, en la versión de... solar, a estrela maior é expandir na Terra. Os cientistas querem aproveitar a oportunidade única para estudar a mal conhecida atmosfera daquele planeta e Portugal vai fazer parte da que vai observar a trajetória de Vênus. O repórter António Pinto Rodrigues ouviu esta tarde as explicações de Pedro Machado sobre o instrumento que foi construído especialmente para acompanhar este acontecimento. Parece um telescópio, mas é ao mesmo tempo um instrumento antigo. E agora pode usar para gostar de todo o bafo. O que é isto? É um pequeno telescópio que tem um cultor na zona que tem o sol no céu. O filtro vai tapar o sol para que o excesso de luminosidade não se tire. Mas o que é especial, acrescentou o investigador Pedro Machado, do Centro de Astronomia e Astrofísica, é a forma do corpo. Nós precisamos de ter o cone, o cultor, não no centro do campo do telescópio, mas no bordo, para que no centro do campo do telescópio seja o último trânsito de Vênus correu mal. Em 2004, a atmosfera de Vênus funcionou como uma lente, formando uma auréola. E é essa auréola que vai ser estudada agora. É absolutamente desaconselhável observar o fenómeno sem estudar. Os cientistas é muito mais que uma simples observação. Como explica o investigador Pedro Machado, astronómico, há um mais além. Nós pretendemos desenvolver uma técnica baseada no trânsito de Vênus, mas olhando como se Vênus fosse um exoplaneta. E para lá da fronteira do sistema solar, há sempre a eterna hipótese. Debaixo de um mundo cheio de estrelas, e então é uma esperança podermos, um pouco numa perspectiva, diria quase de agricultores.
Thank you.